Naka-ready na ba ang taga Barangay Matik-Matik? Ready na ba? Ready na ba ang taga Matik-Matik? Ready na! Ready na kasi atak la, let's go! Yuhu! Niwala ra, niwala! Anta da lay pananapan dan tampol. Wala. Hunter mo ra raman amo, linen. Wala. Ay, gawak tan, gawa. Andi, andi. Oh, animal la. Anggapo ni akala. Anggapo ni, anggapo ni akala. Sticker so anapen ya, sticker. Amay siak, bantayan yo. Amay siak, Ronan's Adventure. Walay taloran kilon pansit, ay, taloran kilon belas yo. Oh, wala pang nakakakuha sa akin. Sa akin din, wala pa. Oh. Sa akin. Bantayan nyo may video, bantayan nyo. Bantayan nyo. Oh, animal la ni, ombatik la ra. Ya, ray taga Matik-Matik, Maningding, Banawang, gali la dia. Ana, ni ma'am, babantayan da la may siak, ni, babantayan da maong. Kawaen, onsempet kayo, walay awit yon belas la, eh. Idol Ronan's Adventure, tapos Manasingger la may sakey, ni, singa agagtinan to la. Aniwala, singa agagtinan to la may sakey, ni? Ano, si Masabi la ra, so hunter tayo, si Masabi la. Bantay mo maong ta, kasempet mo, walay taloran kilon belas mo. Uy. Ni manasingger la may sakey, agi, malis ni. Kay. Anggapo ra taggilig, dia ra pegley. Si Masabi la ra ni. Mansabi la ray hunter dia, Matik-Matik, Maningding, tsaka Banawang, Santa Barbara. Ni mala ni. Ba ni? Di ta na pasen may sakey. Wala lay clue. Wala lay clue. Di ta may sakey pasen. Tan, kukot mo, kukot yo. Di ta na pasen labat. Manasingger la, manasingger la. Di ta na pasen labat. Ni mala, walay taloran kilon belas mo. No nakapab, nitan la. Aliwan sali pangkikin yo, dapat lima. Akatabon ed dika, akatabon. Di ta labat a pasen. Di ta na pasen satay akasalming. Kini baga la. Okay. Naala to la. Bumbanan mo la ba? Walay belas mo la. Wala ni sakey. Wala ni sakey. Congrats, walay taloran kilon belas mo. Anak mo ni may sakey sticker. Ay, tatlo yun. Dalawa, dalawa. Nakuha na yung isa. Ni manasingger la may aka-green. Okay. Ni mala, nangitara lay clue. Nakuha na ba yung kay Marites J? Oo. Aliwa. Ay, laseng ka, delikado.